Azul. Akka tettwalim, Tizi Uzzu, deg yiḍ, d iḍ. Ur nini kan surfet-iyi, ur nexdim ara le direct parce que ṭṭfen-aɣ kra n iɣeblan, ara nrégli sya u sya. D ayfi ur d-nexdim ara le direct am iḍelli, am ass-a, iḍelli neɛya, ass-akini nruḥ nḥewwes ar taddart. Nḥewwes ad nrégli kra n les problèmes. Donc voilà, xedmeɣ kan akka direct rapide bac ad twalim tamdint n Tizi Uzzu amek i tecbeḥ. Tiniḍ Las Vegas. Voilà. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli, bien sûr, tura ad ɛeddiɣ tama-yakini. Nniɣ-awen ṭṭfen-aɣ iɣeblan, d ayfi ur d-nexdim ara srid. Ami d tameddit newweḍ neɛya i tmurt, di Buzgan. Rziɣ ar taddart-iw, bien sûr, a Sidi Ḥmed Waɛli, neɣ umi qqaren, ssawalen-as At Mizar diɣenni. Voilà, bien Buzgan akk txuṣṣ aman, akken teẓram. Mais ncallah ad ifak uɣbel-akini n waman, ur ttɛeṭṭil ara ad ifak. Ad d-iniɣ kan, ass-akini turar temlilit yettwawexxren, Lmuludya n Lezzayer akked Sṭif. Terbeḥ Lmuludya 3 yiswiyen ɣer 2. D ayen i tt-yeǧǧan tuẓ ar zdat, ma d la JSK teqqel à la huitième place waqila. D acu, tesɛa tlata les matchs en retard. Contre CRB, contre l'USMA, yuɛren, timliyin yuɛren, et contre Lwidad n Tlemsan dakini, di Tizi Uzzu. La prochaine journée, la 28e journée, ad d-tili ass n 28, ass umenzu n yulyu, mačči 28, la 28e journée. Donc, la JSK normalement ad terzu ɣer la JS Saoura, ad turar d la JS Saoura. Ur neẓri ara ma truḥ neɣ ad theggi iman-is i la coupe, diɣenni ad d-tili la coupe, normalement le 5 juillet. Voilà, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ kan akka, isallen ineggura, aṭas isallen i d-itteffɣen di internet, ur neẓri ara ma ten-namen neɣ ala. D isallen i d-itteffɣen, voilà. Ça parle les réseaux sociaux, ulac d acu i sen-yettruḥu. Twalam rǧawna i usawel-ina complètement, ad smeɣreɣ ciṭuḥ. Di la qualité de l'image ur d-tbin ara mliḥ. Voilà. D tamdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim, deg yiḍ akini. C'est vide, bien sûr, ulac lɣaci berra, akka tettwalim. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.